sleat mei kikkertsblommen, de úttrape wâlen by't begroeit, ôffjette pôle en tehafle reid, de miedkraach mei syn dracht fan klaver, blommeguod en al wat op 'e seine wachtet, kaam gear yn my. It lûd dat fan 'e hiemen komt, it balten dat oer 'e lânen klinkt en al 't bedriuw dat libben om my hinne giet, kaam gear yn my. It folk dat hjir syn wenstee hie en wat der bodde en wrotte d'iuwen oer en al wat hjir troch bloei en stjerren gong, kaam gear yn my. Ik hear noait safolle. Der wurdt my fansels wolris taroppen fan no, dat wie aardich hear. Of dat sizze se net gau, sizze se sille dat wie, dat fûn ik wol in, wol in moai boekje. Boekje sizze se altyd, hè. Ik kin noch sa'n grouwe boek skriuwe, it is altyd in boekje. Ik wit net wat dat is yn it Frysk. Dat wurdt je sa wolris taroppen, mar je hearre net folle. Nee, nee. As it goed is, dan hear je niks. Mei mear as 30 romans en ferhalebondels op syn namme hat Rink van der Velde in wichtige bydrage levere oan de Fryske literatuer. Hy is ien fan de suksesfolste skriuwers dy't Fryslân ea hân hat. Nei syn ferstjerren yn 2001 is syn skriuwersarke noch altyd in briedplak foar nij literêr wurk. Alle jierren krije Fryske skriuwers de gelegenheid om dêr, by it petgat fan de Veenhoop, ûnder te dompeljen yn it ferhaal fan harren siel. Bêste Fêde. Niiskrekt stiek ik it plein oer dat dyn namme draacht. En op it plein dyn byld. En ik kin dy sizze, Fêde, tiid noch stoarmen ha der fet op krigen. Do stiest noch rjocht oerein as dichter en as strider. In heale iuw is wylst ferrûn en fan dy kin ik gjin ôfskie nimme. En wat ús oangiet, sa't wy hjir yn dit massale appel sitte, wurde wy allegear besiele troch dat âlde liet, dêr't hy it âlde folk bewarre, driicht tsjin stoarm en twingerij. Dêr sil wy as Friezen swarre, âldfaars erf, wy weitsje oer dy. Ik wie oankommend kranteman en do myn master. En op in moarntiid skeast my oan. Sjoch oan, spriek ik glimkjend en mei priizgjend lûd, hast it ierdeljocht ek sjoen. Jo binne sûnder mis de populêrste en bemindste dichter yn Fryslân. As jongelju in fers sykje om foar te dragen, nimme hja net ien fan Obe Postma, mar fan Fedde Schurer. En de âldere lju sille sizze, dy ferzen fan Fedde Schurer hawwe ús wat te sizzen. Lit dy sjonge fan God, fan heitelân of fan leafde, hy makket der ús riker mei. Nea krige ik kostberder les as watsto my yn myn jonkheid skonken hast, in wize rie yn poëzij. Sjoch de ljurk, seisto. Sa giesto fierder. De ljurk dy't yn 'e suvere moarn de lege lannen efterlit, dy't dronken fan syn eigen toan oars net as silveren blide swit. En as syn liet nei it ein ta rint, alwer begjint. Hallo, jonge. Faaks hie ik efkes dronken west fan myn eigen toan yn myn skriuwerij en ik bin opnij begûn en opnij begûn. Hallo. Kofje. Een kopje koffie. Ja. En ook wat lekkers erbij? Nee, dizze kear mar net. Lekker bakje kofje. Oh, dizze kear by kofje. Myn namme is Hylke Speerstra. Ik bin skriuwer. Ik bin in boerebern, sa bin ik geboren en sa sil ik altyd bliuwe. Ik besykje oan de iene kant minsken dy't oars gjin stim hawwe, in stim te jaan. Dat is net iens it doel, dat is automatysk sa groeid. En dat sprekt alle minsken yn alle lânnen en alle folken oan, blykber. Myn boeken, as ik it goed ha, binne it der sechtjin. En dêrfan binne de helte ûngefear oersetten yn it Nederlânsk en trije wilens yn it Ingelsk. Ik skriuw non-fiksje, dus wier barde libbensskiednissen. De plattelânswrâld dy't dêr funksjonearre, mei elts harren eigen taak, mar ek mei harren stille winsken en stille hopen op in better bestean. En ja, dêr bliuw ik yn hingjen. Miskien dat ik noch in libben derachteroan krije soe, dan soe ik miskien ek ris op syk gean nei nije arealen fan minsken. Der binne minsken dy't libje yn de finsterbank, en dy stige boppe de daksgoat út. Der binne ek minsken dy't libje sa heech as de daksgoat en dy falle nei ûnderen. Is ek in ferhaal. Mar úteinlik binne we allegear gewoane minsken en om dy in stim te jaan, dan blike faak dy minsken heech boppe harren sels út te stiigjen. En dat is it dat lêste, dat fascinearret my soms. Taal is krekt as in sipel. It hert fan de sipel, dêr sit dyn memmetaal en deromhinne komme losse blêden, dat binne dyn twadde en de tredde taal. En ast âld wurdst, dan raffelje dy blêden derôf en dan bliuwt dyn memmetaal oer. Mar skriuwst yn dyn memmetaal, dan is faak de taal de spegel fan dyn siel. It Frysk is in rurale, is in hast organyske taal. Dy sit hiel ticht by it, by it lân, by de agraryske kultuer, by de kleuren fan it lânskip mei syn blommen. Dy fynst werom yn de taal. De stim fan it wetter, it klapperjen fan sân, alles sit deryn. Obe Postma. Syn, syn, syn wat organyske fersen, de briljante Fryske fersen fan Douwe Tamminga, ja, dat, dat, dat is fan, fan, gewoan fan wrâldklasse. Ik bin toch in Fryske skriuwer dy't earst by syn memmetaal komt. En ik ha wol, ik fyn my wat dat betreft wol yn goed selskip, hear, want De Nobelpriiswinner Singer bijvoorbeeld, dat is in Oast-Europeaan en dy skriuwt syn boeken yn it Jiddysk en letter fertaalt er, lit se fertale yn it Ingelsk sels en hy wint de Nobelpriis. Dus wêrom net earst yn it Frysk skriuwe? Bêste Fedde. Wy ha net yn deselde widze lein, groeiden ûngelikens op. Mar hoe sterk fielde ik doe en no ek wer dy waarme en ûnbrekbere bân yn leafde foar ús lân en taal en eigenheid. En hjir sit ik dan yn de skriuwersarke fan Rink. En it wurdt my swier te moede, want hjoed is der gjin rêch noch rjocht genôch om it findel oer te nimmen. Allinne it greidlân Fedde is noch sljocht en rjocht, mar it hat ferskaat oan kleur en blom en dêrmei alles hast ferspile. Sil no ús rike spraak ek net syn kleur en klank ferlieze? Us ljurk wol poer út protest boppe it geal net mear sjonge en is mei syn ridderlike helmplom nei bliidere oarden flein. Gean hinne, jonge, seiste, en nim in opdracht mei. Lit do de sinnen dûnsje, hâld blommen yn de taal as spegel fan de siel fan 't folk dêr'tsto ek ien fan bist. Do hiest it fêst al tocht mei de lêste strofe út myn ierdeljocht. Sa springt myn hert út leed en ûnk, út lege mieren fan fertriet en sjit omheech in ljochte fûnk, in selsfergetten liet, dat sjongend altyd heger klimt en nea gjin ein mear nimt. Groetnis fan Hylke Speerstra. Sa't Hylke Speerstra him soargen makket oer it Frysk fan no en de takomst, sa makke Gysbert Japicx him der om 1640 hinne ek al drok om. De dichter soarge der mei syn wurk foar dat it skreaune Frysk wer brûkt waard. De wichtichste literêre priis fan Fryslân hat dan ek syn namme krigen. Sûnt 1947 ha Obe Postma, Trinus Riemersma, Tsjêbbe Hettinga en noch folle mear Fryske auteurs de Gysbert Japicxpriis wûn. Mar hoe ferhâldt de Fryske literatuer him ta de rest fan 'e wrâld? Geachte heer Anne Wadman. U heeft wel eens beweerd dat de Friese literatuur aansluiting zou moeten vinden met Europa. Europese kwaliteit, dat zouden Friese schrijvers moeten hebben. Ze moesten voor hun culturele mede-Europeanen iets te zeggen hebben. Ze zouden moeten schrijven over een algemeen menselijke problematiek zonder het karakter van het eigen volk daarbij uit het oog te verliezen. Wel kosmopolitisch zijn, maar de eigen boerencultuur niet met het badwater weggooien. Ik zeg het maar even op zijn boerenfluitjes, maar dat was het toch, wat u wilde? Ja, it mislearjen spilet altyd in grut, frij grutte rol. No? It tema fan de minske dy't himsels fêst wurket yn it ien of oare probleem of sa. Dy't de dingen net oan kin. De ferliezer soene je hast sizze kinne. Ik slach dat dat sa'n bytsje it tema wie. Relaasjeproblemen spylje dêr dus ek in rol by. Ik tink dat dat sa'n bytsje is. De anty-held wurdt der wol sein. Ik wit it net, ja, dat dat in goede formule is, anty-held. Mar it is wol sa dat myn romanfigueren yn it algemien net sokke grutte sokke Tarzans binne. En faak oan it ein in negative balâns opmeitsje moatte. Ik ben Huub Mous, ik ben kunsthistoricus. Ik heb ook over de naoorlogse geschiedenis van Friesland en met name de beeldende kunst geschreven. Maar ik merkte dat als je over de beeldende kunst in Friesland schrijft, zeker tot, tot ver in de jaren 60, dan moet je het ook over de literatuur hebben. Want die waren in die periode eigenlijk heel nauw met elkaar verweven. Heel anders dan nu. Vandaar ook dat de literatuur, de Friese literatuur, bij mij in beeld is gekomen. Het is eigenlijk een soort, ja, een soort offer wat men brengt om toch in die taal te schrijven en niet uh, wereldberoemd te worden. Je kunt hooguit wereldberoemd in Friesland worden als Friese schrijver. En die dubbelheid, hè, dat, dat spreekt mij aan. Dat je daar, daar je, je, je uitweg in zoekt. Het mooiste voorbeeld is toch wel Anne Wadman, die ik als, als voorbeeld genomen heb, die daarmee geworsteld heeft om, ondanks die keuze voor dat beperkte taalgebied, toch in kwaliteit op grote hoogte en op zelfs op Europese hoogte te willen zijn. Dat ideaal had hij al van uh, Menno ter Braak van voor de oorlog overgenomen, zeg maar. Maar uh, ja, dat, dat, je dat, dat je dat nastreeft, dat vind ik iets heel bijzonders. En dat heeft toch ook misschien wel iets te maken met de ambities die Friesland nu heeft met die culturele hoofdstad. Ik denk dat Friesland nooit die ambitie had gekregen als ze zich ergens niet tekort gedaan voelde. En als ze niet die enorme geldingsdrang heeft iets te maken met uh, voelen dat je ondergewaardeerd wordt. Nog een stap verder is dat je jezelf minder waardig voelt. Dat zou ook nog kunnen. Dat zit niet alleen bij Anne Wadman, bij Trinus Riemersma, idem dito. En die hele generatie die in de 60, uh, Hessel Miedema had het ook. Dat hele wonderlijke gevecht met zichzelf en met zijn omgeving. En altijd dwars willen liggen daardoor ook misschien wel. Dus uh, het is vaak een rare knoop waarin mensen terechtkomen als ze zich sterk toch met die taal identificeren. En soms ook hakken ze die knoop door en willen ze er niets meer mee te maken hebben. Hessel Miedema is een, is een goed voorbeeld daarvan. Die heeft afscheid genomen van die Friese taal. En uh, ja, dat kan ook gebeuren. Het is een worsteling. Dat heeft iets met die hele rare hybride Friese identiteit te maken. Dat kijken naar jezelf en dat kijken naar de wereld. En uh, dat intrigeert mij. Dat wordt ook actueel in de wereld van vandaag, waar, waar heel veel migratie aan de orde is en mensen met meerdere culturen te maken hebben. Niemand is meer monogaam in zijn identiteit, zal ik maar zeggen. Je moet dealen. Je moet met een grote wereldcultuur je verhouden, maar tegelijkertijd je eigen roots zoeken. En in die zin heeft Friesland een verhaal te vertellen. Skriuwers en útjouwers yn kontakt bringe mei de lêzer. Dat is de achterlizzende gedachte fan it boekefeest. De Fryske útjouwers presintearje dit jier mei mekoar 45 nije Fryske titels. Foardiel fan dit soarte feestjes is dat de minsken mekoar faker treffe en kinne. De feeststemming komt wat min op gong, mar praat is der gelokkich wol. It giet dan oer it fermeende plagiaat fan Obe Postma, Tineke Steenmeijers romandebút oer Nynke fan Hichtum en de resinsje fan Tjitte Piebenga oer Dy iene ielreager dy't opwjokket fan Meindert Bylsma. Fûn ik net sa'n goede krityk. Mar ek oer dat sokke mannen as Loek Hermans en Bertus Mulder net op dit bal binne. Sear, je wol te wêzen, we hawwe ek útnûge ferskillende minsken, mar dat is toch tsjintwurdich. Nei dit soarte jûnen, dêr komme toch net safolle mear pommer, grutte pommeranten op ôf. En oer de dea dy't de Fryske skriuwers besiket. Verduld no, Anne Wadman binne we kwyt en Jo Smit is dea. Jo Smit is dea. Poorting is dea. Ype is dea. Ja. Nou, wat dan begint er nou? Die giet net dea. Nee. U wordt op uw wenken bediend. Leeuwarden en ook Friesland zijn een jaar lang het culturele centrum van Europa. Our gift to Europe, zo luidt de leus. De Fryske mienskip wordt als voorbeeld gesteld voor hoe je ook Europeaan kunt zijn. Verbonden met je eigen roots, maar tegelijk ook de blik gericht op Europa en de wereld. Zoiets wilde u toch ook? Maar was dat ideaal niet een beetje te hoog gegrepen? Was dit niet een schoolvoorbeeld van wat je ook de Friese spagaat zou kunnen noemen? Kwam die sprong naar het allerhoogste niet voort uit een knagend gevoel van minderwaardigheid? De Friese spagaat, dat is wel beschouwd ook het thema van uw mooiste roman uit 1963, De Smeerlappen. Het verhaal over die rare Friese boer die gefixeerd was geraakt op de genealogie en het geslacht. Zodanig zelfs dat hij niet erg vond dat zijn dochter Eelkje werd verkracht. Zo kon de naam van zijn geslacht dan toch nog voor het uitsterven worden behoed. Nou, dat wie helemaal de bedoeling net. Om wat foar nijs te meitsjen. It wie allinnich it tema dat my grypte. En it tema wie dus dat, dat wat eigenlik pas oan it ein ta utering komt, dat, dat dizze man allinnich mar in dochter hâldt, dat de namme fan dy famylje dêr fuortbestean bliuwt as dy in bern krijt. Dat wie eigenlik de gedachte dêr't ik fanút gien útgong bin. En dat ha ik dus fan it begjin ôf oan bêst ûntwikkele. Mar ik ha noait it idee hân dat ik oan it fernijen wie. Dat is pas achterôf troch de skrikreaksje fan it publyk dat kommen. Zegt u me nou eens eerlijk, meneer Wadman. Was dit boek niet een metafoor waarin u iets van uw eigen persoonlijke drama blootgaf? U koos voor Friesland, maar merkte steeds meer dat u tussen een stelletje minkoekels was beland. Die trouw aan de Friese zaak was tegelijk ook uw noodlot. U kon er niet uitbreken, net als Eelkje in de smeerlappen. Maar zie, de Friese mienskip is dan eindelijk opengebroken. Iepen Mienskip is het nieuwe exportproduct geworden waarmee Friesland in Europa de boer op gaat. In elke cultuurnota tegenwoordig struikel je over dat woord mienskip. Alsof kunst en literatuur iets van doen hebben met mienskip. Kunst is een revolte, een misdaad. Hoe dan ook, een uiting van een tegendraads individu en niet van een mienskip. Zelfs niet van een iepen mienskip. Maar het is zo ver gekomen dat niemand in Friesland dit nog lijkt te beseffen. Is dat het dan, wat u wilde, meneer Wadman? Met vriendelijke groet, Huub Mous. Het is dúdlik, Ljouwert wurdt yn 2018 kulturele haadstêd fan Europa. Terwille Stellema! Ja, dit is. Ik. Luister, ja! Het is zo ongelooflijk dat it útkomt. Hè. Ja, en dat we dit sa mei elkoar dien ha. Ik bin sa grutsk op ús. Hè. Wy binne Europa wurden. Dus we binne it middelpunt fan Europa. Fantastisch natuurlijk. Dit is toch geweldig. Leave Simke. Ik ha dy roman De Horus fan Hastings oer de striid tusken de heareboeren en de earme arbeiders lêzen. Dyn webside opsocht en foto's sjoen fan dyn hûs yn Twizel. Sa bin ik al in hiele soad oer dy te witten kommen, wylsto berne bist yn 1876 en ik yn 1971. Jim pleats yn Twizel is hielendal myn styl. Mar de read wyt der út de gerdinen, de petroaleumstellen, de houtkachels, skouwen, bedstee en de moaie waarme kleuren. Mei dyn boek hie ik mear muoite, omdat dyn Frysk mynt net mear is, wylst it ferhaal oer de Horus my wol oanspruts. Ik tink dat wy de leafde foar Fryslân en de Fryske taal diele. Mar ik bin net jaloers op hoe't men de leafde yn dyn tiid belibbe. It ferskil tusken de rangen en stannen wie faak net te oerbrêgjen. Status wie wichtiger as gelok en minsken hiene net in soad kar. We libje no yn in tiid dat alles kin. Mar ek dan kin de kar noch beheind wurde troch in oanbod dat ûneinich liket. De grutte leafde rinne litte, omdat der noch safolle oars is. En bertebeheining, sadat de seks foaral om it plezier giet. Us tiid is de skamte fan doe al lang foarby en dêr mei ik graach oer skriuwe. Ik bin Hilde Talsma, ik bin 46 jier, ik kom út Warten. Ik skriuw Fryske boeken en it sjenre hoe't ik se omskriuwe soe is tink ik streekroman chicklit-achtich, mar wol echt romans. Ik bin yn earste ynstânsje bin ik, bin ik ien dy't ferhalen fertelle wol. Ik, ik ha ferhalen yn myn holle, dy komme by my. Wêr it wei komt wit ik net, mar ik ha gewoan dat ik, ja, dat der dingen by my komme. Dat it hast soms sa is dat, dat ik personaazjes by my krij dy't, dy't hast dramme fan skriuw oer my. Hè, witst wol, ik, ik bin ek wolris, dan bin ik mei it iene boek bin ik noch net iens klear en dan stean de oaren al wer te drammen fan wy hawwe ek in leuk ferhaal. Dus dat, dat is myn, eh, ja, dat is myn ynspiraasje. Dat is, dêrom bin ik begûn te skriuwen. Mar it is wol sa, eh, no't ik dy boeken skreaun ha en der eh, in hiele protte minsken dat hartstikke moai fine om te lêzen, omdat se it hiel goed lêze kinne, Omdat ik skriuw yn it Sprekfries, ja, bin ik mei in missy. Nee, ik bin net echt mei in missy dwaande, mar ik fyn it wol prachtich dat ik safolle positive reaksjes dêrop krij en dat minsken derfan genietsje fan in moai ferhaal. Ik ha wolris it idee dat Friezen wolris in bytsje bang binne foar de eigen taal. Se fiele yn dy taal, se tinke yn dy taal, se prate it alle dagen, mar sadra't it dan op it lêzen of op it skriuwen oankomt, dan wurde se dêr hiel ûnseker yn. Ik wit net hoe't it, hoe't de takomst derhinne leit, want ik haw it idee dat it bêst wolris in bytsje ophâlde kin mei de jeugd. Hoi. Hoi. Het is best een mooi plakje. Ik oh, heb het lekker. Dank u wel. Ik denk, neem grut maar een lytsen hier de snuif weer Nee. Mag ik op hier? Ja, docht it? Us skûtsje komt der no oan, dat is de Jonge Jan. En dat bliuwt hjir ek lizzen, sadat jim der ek aanst even op sjen kinne as jim dat leuk fine. Want ik skriuw natuerlik dy boeken oer dy skûtsjes. Mar ast noch noait yn in roefke sjoen hast of noch noait in swurd derút lutsen hast, dan hast helemaal gjin idee fan hoe swier oft it is of hoe krap oft it is. Fan 'e wike hearden we dan as lêste dat de Friese Persboekerij yn syn gloarjierren toch de útjouwer fan grutte Fryske skriuwers as ûnder mear Hylke Speerstra, Durk van der Ploeg, ek fan Ferdinand. Dy hat de geast ek jûn, mar we jammerje net. Jitske is der gelokkich en dy jout de boeken út fan Hilda en Hilda dy skriuwt tsjin de klippen op. En se moat ek wol, want se hat de iene nei it skreaun en wy jammerje al om 'e folgjende. Leave Simke, do hast in wichtige rol spile yn de skiednis fan de Fryske literatuer mei dyn romans, gedichten, mearkes en in itensiedersboek foar de hegere klasse. Foar de folkse keuken wie it minder geskikt, mar dêr fiel ik my al thús. Sadwaande wurdt der wol sein dat myn soarte fan boeken net literêr binne. De ivige fraach wat literatuer is, hat miskien wol te krijen mei de klasseferskillen fan eartiids. Leave Simke, It gewoane folk wie yn 'e eagen fan de elite minderweardich en koe faak net of min lêze. Dus wat se al liezen wie net al te dreech, wylst dat amper foarhannen wie. Dat is yntusken wol feroare. De opfettings fan guon minsken dêrfoaroer net. Sa binne der lju dy't hjoeddeis noch prate oer inisjativen fan ûnderen ôf as it giet om ideeën fan it gewoane folk. Salang't dy literêre hearenboeren yn harren pronkkeamer sitten bliuwe, sille se noait echt ûnder de minsken komme en wurde de klasseferskillen altyd noch yn stân holden. We ha prachtige boeken yn 'e kroade, foar elk wat, foar lytse bern, geskiednisboeken, hele moaie romans, der sit fan alles yn. En ja, wolst minsken wer yn 'e kunde bringe mei de Fryske boeken en dat slagget sa prachtich, want hast in praatsje oan de doar en dat giet, dat giet hiel goed. En wat ek hiel moai is, is dat 20% fan de ferkeappriis giet nei de ferieniging hjir yn it doarp. Ik skriuw sa't ik praat. En ik fyn it wichtich dat myn lêzers genietsje fan in moai ferhaal yn de taal fan har hert. Dêr leit foar my de wearde as skriuwer en wa't skriuwt dy bliuwt. Ik hoopje dat der oer 96 jier noch earne in boek fan my op in buro leit sa's dyn't no by my. Mei hertlike groetnis fan Hilda Talsma. We fiele yn ús taal, we tinke yn ús taal en we prate ús eigen taal. De Fryske literatuer is sadwaande net los te sjen fan it plak dêr't we libje. De bline dichter Tsjêbbe Hettinga beskreau dat yn it gedicht Bestean. De sinne is myn siel, it wetter myn lichem. Yn dit lânskip leit myn libben besletten, yn myn eagen dy't nimmen kin.